الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалъул байт баян гьабулаго: «Ва Маликун ва саирул аимма, каза Абул Къасим гьудатул уммат» абураб байт шархӀ гьабулаго, имамзабазул нилъеца жал-жалазул бицулеб бакӀалда. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола нилъер мазгьабалъул имам ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялдасан. Нилъ рукӀине, нилъеда лъалелъун лъида нахъ нилъ рилълъулел ругел фикъгьиял амраби ишазулъ абун. Тавалият Таъсис абулеб тӀехьалда Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс, гьев ккола мухӀаддис, жинца СахӀихӀул Бухариялда тӀад 10 том хъварав ва мухӀаддис вукӀигун цадахъ жив ккола жинца ШафигӀи мазгьаб ккураздасанги. Гьеб Тавалият Таъсис абулеб тӀехь гьес хъвараб ккола ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялъул хӀакъалъулъ. Гьениб гьес рехсулелдасан ккола Абу Савр абулев ШафигӀиясул мутагӀалимасдасан бицун, ГӀиракъалда жив гьесда цеве цӀаларав. Гъос гъосдехун абулеб бу, ал-Имаму ШафигӀиясе жив Маккаялде ине букӀидал жинда цадахъ буцӀцӀиги, ай, цинги шайи-кепекги, нилъер къагӀидаялъ абухъе, жинца гъосда абунила: «Лав иштарайта бигьи дайгӀатан ливаладика», дуца дур васасе цо ах жо буссани лъикӀин гьелъухъин абун. Гъов вукӀанила ал-Имаму ШафигӀи жиндихъ бугеб жо жинца кколарездасан, ай сахаватал гӀадамасан жинца бикьун бачулев. Гъовцинги гъувеги ун жив нахъвуссараб заманаялъ гъос гъосда цӀехулеб бу, ал-Имаму ШафигӀияс гъосдехун абула гьадинал рагӀаби: «Лам аджид би Макката дайгӀатан», Маккаялда жинда ракь батичӀила бакӀ жинца бичун бусизе, жинда гьелъул аслу жиб-жиб ракьалъул киса абун лъалеб букӀиналъ. Киниги жинца гьеб жиндир гӀарцухъ Минаялда бакӀ банила, жиндир мутагӀилзаби жал хӀежалде араб заманаялъ жал рещтӀулевлъун жиб букӀизейин абун. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс гьесие кьураб жавабалдасан нилъ гӀемерисел хӀинкъула, ай, лъимал ракъун хвезе гурин абун. Ракъун хвезе гурин абун, жал-жалазе Аллагьас бихьизабураб ризкъи букӀула. ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица лъималазе нахъе гъурщал гурони толаро, гъурщал гурунани. Гьединанго гъосул вацгӀалас Сулайман бин ГӀабдул-Маликица гӀемер жо тола лъималазе нахъе, чанго азазарахул ахал, щибго течӀев ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизил вас цо къуялъ вихьула, жинца 100 чу жиб чӀулухъ жубан къачӀараб исламалъул нухалде жинца гьеб кьулевги, гъовщинаб буцӀцӀи эбел-инсуца нахъе тарав Сулайман бни ГӀабдул-Маликил васги вихьула цо къуялъ жив базаралда гьарделев. Гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъараб заманаялъ Аллагь чиясе ризкъи кьечӀого толаро, Къуръаналъул аят букӀи халабун: «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб». Щив чи вугониги Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагьасила гьесие захӀмалъиялдаса вурчӀи кьула, гьечӀеб бакӀалдаса Аллагьас ризкъиги кьулила гъосейин абун. Гьелъ нилъеца магӀишат гьайиб буго, амма Аллагьасдехун нилъер таваккал букӀигун цадахъ, цадахъ Раззакъ Аллагь вукӀиялде игӀтикъад гьабун, тукаде игӀтикъад гьабичӀого, базаралде игӀтикъад гьабичӀого, гьеб ккола сабаб. Асбабал нилъеца хӀалтӀизарила, амма асбабазда нилъеца мучӀгӀи гьабиларо. Асбабал хӀалтӀизарунгутӀи гӀисиян ккола, сабаб гьабунгутӀи. Амма асбабазде мугъчӀвай гьаби гьеб ккола ширк, жинда гъолъин жо кьулебилан кке, гьеб шаргӀалъ биччалар, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго гъосул мутагӀилзабасан Ар-РабигӀ абун гъос бицулеб ккола, ГӀабдулла бни Ал-ХӀакам абулев гъосул цоги мутагӀилумас ШафигӀиясдехун абунила, радияллагьу гӀанхуясдехун, Египеталда вукӀарав гъосул мутагӀилумас, дуе цо шагьаралда, ай Мисриялда чӀезе букӀидал, дуцайила дуего цо лъагӀалие куне квенги нахъ гьабейила, гьединанго цо ханасда аскӀоб цо мажлисги гӀуцӀейила, ай цо олигархасда аскӀоб дуего цо мажлис, ай цо дарс цӀалулеб къуги гьабейила. Гъос гъосдехун абулеб гьединан жакъа, нилъер заманиялъ цо-цояз, иман загӀипаз, гъодинал насихӀатал кьулел киниг, ал-Имаму ШафигӀияс гъосдехун щибила абулеб: «Я Аба МухӀаммад, ле, Аба МухӀаммадила, ман лам тагӀуззагьу такъва, щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъиялъ тӀадегӀан гьавичӀого, фала гӀизза лагьу, гьесие тӀадегӀанлъи гьечӀо». ТӀадегӀанавилан ккун вукӀулаго жиндаго, амма цо къуялъ тӀадегӀан ватуларо гъосда живго. «Лакъад вулидту би Гъазза», живила Гъаззаялда гьавунила, Гъазза Палестиналъул ракьалда. «Ва руббиту бил ХӀижаз», ХӀижазалда тарбия кьун гӀезеги гӀанила, эбелалъ эмен хвараб маха ХӀижазалъул ракьалде нахъвуссун вачун. «Ва ма гӀиндана къуту лайлатин», жодода аскӀоб къасе куне квен букӀичӀила. «Ва ма битна жиягӀан къатту», кидаго ракъунги жал кьижичӀила гӀурцӀун гуруг. Куне квенги букӀичӀила, амма ракъунги Аллагьас течӀинамх. Мисалалъе бусани гӀакахъ. Дояркаялъул мисал, дояркаялъ гӀака бечӀчӀулеб бугунани, хӀакъикъаталда Аллагь жиб сабаблъун гьабураб букӀин хал гьабун херги кванан, цинги бидаги ракудаги уркьусан хъахӀаб бацӀцӀадаб рак гӀадамазе кьулеблъун, сабаблъун гъолъ гъоб бечӀчӀи цуги иш буго, амма гӀакдацайин гъоб кьулебилан бечӀчӀи цуги иш буго, гӀакдацайин гъоб кьулебилан гъолде игӀтикъадги лъун гъолъ гъоб бечӀчӀанани, гъолдаги доб бачия лагълъи абулел рукӀарал гӀадамаздаги уркьуб батӀалъи бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго, жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан, иман загӀипаб букӀиналъ, нилъер асбабаздехун игӀтикъад цӀикӀкӀараб букӀиналъ, Аллагьас нилъ сваквазарулуг. Аллагьас нилъее рахӀат кьулеб гьечӀо. Аллагьас нилъее дуниял къараблъун гьавун буго, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда тӀаде ккараб унтиялдасан. Чанги дир цересел гӀадамал руго нижее хӀинкъи кьулеб букӀараб Мисриялдаса щвараб заманалъ. Мун кваназе ккеларищила, дур хъизан базаралде яхъилила, дур жанив вукӀизе мина букӀизе ккеларищила, хасго цо нижехъа гӀадайн, амма вас Москвалда жив вукӀараб кутакалдасан гӀурхъулъ араб бечелъиялда. Долда абизе букӀаранани, 46 сумарав дур васги хвезе вугин кваназе кӀвечӀого. Дунги Аллагьас вакъун тезе гьечӀин, минаги кьезе бугин, веде релълъараб цоги-цогидабги Аллагьас кьезе бугин, дол щибилан дабилан. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб кинабго барабу инсанасул магӀнавияб бихьиги бихьунгутӀиялдаги. Мисриялдаса щвараб махалъ, имгӀалас абуна дида, мун цо хӀукуматалъул бакӀалде щейила лъугьулареб дарсал цӀализе, ще, уба, цинги муцӀул харжги гьабги добги букӀинарищ? Неца гъосда абуна, дуца дида бихьизабейин жеги цониги гӀанкӀу нухбакьулъ букӀаги абун ханал гьаруй ругеб. Цониги гӀанкӀу бугей динан, асфальт бакьулъ букӀаги абун ханал гьаруй ругел. Я гъарин, гьабщина махалъ, цӀалара махалъ дидаги цо гӀанкӀу дангӀаги гӀакълу букӀиз ккеларищ, киб дица гӀелмияб букӀа лъелеб лъелареб абун букӀиз ккелариле? Я. Амма бихьи кьечӀездасан вукӀаран ва битӀарабха МГУ-ялде ине ккула. Гурищха? ДувасагӀабиде ине ккула, жиги-жуги дипломал тӀаде ралагьизе ккула. Гьеце цогида гьавун букӀарани, баракат букӀизе букӀани? БукӀичӀелъидал. Баракат гьечӀунани, гӀака кӀудияб букӀиялъ щиб кьелеб рахь гьечӀунани, кьезе жугивиле? БукӀулар. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараздасан. Гьелъ Раби ибни Сулайман абун ал-Имаму ШафигӀиясул мутагӀил вуго гьев. Гъос бицунеб буго, кинаб букӀараб ал-Имаму ШафигӀиясул къу жинца хӀалтӀизаби гӀелмияб нухалъе. Раби ибни Сулайман ккула, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Египеталда рукӀарал гъосул мутагӀилзабаздасан цуяв. Гъос хъвалелдасан ккула ал-Имаму ШафигӀи рогьалил как бараб замания жив гӀодов чӀуланил машгиталда. Гъосухъе Къуръаналъул агьлу бачӀуланила, Къуръан цӀалулевщинав чиха. Гьанже бакъ баккараб заманиялъ гъол уланила, гьанже рачӀуланила хӀадис гӀелмуялъул гӀадамал. Гъоз гъосда цӀехуланила хӀадисалъул магӀнаби. Ал-Имаму ШафигӀи ккула тӀуцебе исламалъул тарихалда жаниб мухталафул хӀадис абулеб гӀелму хъвараздасан, гьединанго усулу фикъгьиялъул фанну предмет хъвараздасан гьев ккула рисалат абун, исламалъул тарихалда жаниб. Гьеб хӀадис гӀелмуялъул мухталафул хӀадис абулеб фанну буго предмет, загьиралда хӀадисалъ Къуръаналдехун данде ккунгутӀи гьабулебщинаб хӀадис жинца баян гьабулеб бугеб гъолъ данде ккунгутӀи загьир гьабун бичӀчӀулеб гури. Загьиралда ккулеб нилъеда гъо противоречие гьабулеб бугин абун, амма магӀнаялда жиб букӀулареб, гьеб кинабго баян гьабун тӀехь хъварав чи ккула тӀуцеве ал-Имаму ШафигӀи. Гьелъ Египеталда жив вугеб заманаялъ цин рогьалил какдаса хадуб Къуръаналъул агьлу бачӀуланила, тафсир букӀа, Къуръаналда хурхарабщинаб жо, къварагӀаравщинав чи гъол ун хадуб хӀадисалъул агьлу бачӀуланила. Гъол ун хадуб бакъ тӀаде бурхараб заманаялъ жал гъол мутагӀилзаби чӀуланила повторение гьабулебги жодоца цӀалараб жо мухӀкан гьабулебги. Цеве-цеве ине-ине, ине-ине вукӀине букӀарав ГӀабдалласдаги лъала, амма жинца цӀалараб жо бежа-белъизе кканани, бичӀчӀизе кканани чи къварагӀула. Гьелъ хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ дова вукӀарав цӀаларав чи вукӀана АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад абун, рахӀимагьуллагь, чӀахӀиял гӀалимзабасан чи. Гъос абула нижеда, тӀехь кинабго лъан бахъуларила дир вас, тӀехь кинабго, чанги жо букӀулила тӀехьалда жаниб, тӀехь хъварав чиясда гурони лъаларебги, тӀехь лъай бугила дуца тӀехь цӀалараб заманаялъ дуда бичӀчӀарабги бичӀчӀичӀебги жо батӀа бахъизе лъай. БичӀчӀана гури. Чанги чи ву тӀехь цӀалулев, бичӀчӀараб жо, бичӀчӀичӀеб жо щибха ккараб абидал щиб гьаниб бичӀчӀулареб жо бугин жинца абулеб. Амма гъосда бичӀчӀараб жого букӀулареб гъубахъ. ГьитӀинаб барашуркаялда жанибгицин букӀула жо чанги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби гӀажиз гьарул. Доб гьитӀинаб барашуркаялда тӀалъидал чӀахӀиял гӀалимзабаз анцӀ-анцӀ том хъван бугеб, доб анцӀ-анцӀ том асул бетӀералда жаниб гьечӀеб мах ишкал гьечӀого букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Гьеб лъазе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелму кидаго гьитӀинго бихьизе бегьуларо. Чанги чи вуго гьитӀинаб жоялъ хӀанчӀун хваравги гури вугех. Гьеб лъазе ккола чиясда. Гьелъ жал чӀуланила жодоца цӀалараб жо повторение гьабулеб, повторение, матучение абухъе. Гьанже цинги жегиги бакъ тӀаде борхараб заманаялъ жал рикь-рикьуланила, рачӀуланила цинги гӀараб мацӀалъул агьлу, ай гӀараб мацӀ лъазабулел чи, жалго гӀарабиял ругониха. Вал гӀарудалъул агьлу, нахӀви шигӀруялъул агьлу. ГӀаруд гьеб ккола, ай стихаби цӀалулеб куц. Нилъер гьаб пениялъул даб сунда гӀадин до, ре, ми, фа, соль, ля, си, ла. Гурищха? Ола чӀуланила. Цебе гӀалимзабазда лъалареб жо букӀулароан гъозахъ. Бокьараб жо гъозда лъала. Гъол рукӀана компьютерал гӀадинасел чи, компьютералги, телефоналги, гьединго планшеталги гъозие къварагӀуларо. Аллагь жодое магӀнавияб бихьиги лъайги кьурал гӀадамасан рукӀана гъол. Жакъа нилъ гъозда данде ккун цо макет буго, мисалалъе. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ ва вукӀарав гӀалимчи АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижее ШархӀу Сиркул ГӀайн цӀалулев вукӀана. ШархӀу Сиркул ГӀайн. Оцу къоялъ абуна нижеда макьилъги вачӀун СалтӀаса бергьарав гӀалимчи, 100 соналъ цеве вукӀарав ГӀали-къади СалтӀияс жиндие чанго дарс цӀаланилалъ, макьилъги вачӀунха. Жакъа чан нилъеда ватулев мутагӀалим, тарихалъ ругел чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз макьилъги вачӀун дарс цӀаларухъ. Гьев ккола цо чӀехӀиял гӀалимзабасан гӀалимчи. ХӀуцуца Нажмудиниги жиндирги цо къоялъ бахӀс ккедал, Нажмудинца вухарав вуго гъов черх гьитӀинаб букӀиялъ, ав черх кӀудияв чи вукӀун Нажмудин, ос гъосда абула, черхалъни къунавуни дуца жив кӀулев ватани, гӀелмуялъ къунавизе вачӀайинав бичӀчӀулев гури. Черхалъни къунавунин кӀулев ватани, гӀелмуялъ къунавизе вачӀайинав. Гьелъ макьилъги вачӀун цӀаланила жиндие ГӀали-къади СалтӀияс, цинги ха чанго дарсин абуна гъос дидахъ. Чанго дарс. Гьеб ккола тӀалибасул духовный рахъ бацӀцӀалъараб заманаялъ Аллагьас гъосие магӀнавияб цогидаб гӀалам рагьи. Доб цогидаб гӀаламалда дуниял тун арал хваразул арвахӀалги рукӀинарищха? Гьеб ккола рухӀияб рахъ бацӀцӀалъараб мехалъ букӀулеб жо. Амма жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула нилъ дадаккун светский цӀалуда релълъулеб букӀи, нилъер динияб цӀали баракаталдаса гӀицӀлъулеб букӀи, адабияб рахъалъ чӀубуго хутӀулеб букӀи, гӀелму гӀемераб бугониги, баракат къуйдаса къуйде дагьлъулеб букӀи, жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб гьеб гьелде унгутӀиялда тӀад. Гьев жив чӀуланила ал-Имаму ШафигӀи къалъизегӀан гьеб куцалъ. Гъосул басур абулеб унти букӀун, ай ругъун букӀун, къалъизегӀан гӀодов вукӀарав чиясул къандалъул бидул цӀун батуланила ругънадасан бачӀараб биялъ. Гьединан унтарав вукӀигун цадахъ, гьеб буго жиндир букӀараб хӀалтӀи, жив ГӀиракъалдаса Египеталде араб заманалъ. Гьелъ жинца Египеталда бараб ккола щуго лъагӀел, гьеб щуго лъагӀалида жаниб жинца бакӀарарабги ккола жакъа гӀаламул исламалъул цо кӀудияб часталъ хӀалтӀизабулеб ШафигӀи мазгьаб. Щуго соналда жаниб ШафигӀи мазгьаб. Живги вукӀичӀав 70–80 сон барав чи, цинги битӀун гӀумруялъул барщиялда жив дуниял тун, дуниялалдаса инеги арав. Гьелъ ахиралда жиндихъе рачӀуланила нахӀви гӀаруд, шигӀруялъул агьлу, гӀарабият, гӀараб мацӀ лъазабулел гӀадамал, жал гӀарабиял рукӀигун цадахъ. Гьел жиндир абиятал ккола, гьеб цебе рехсарабу, Ал-Якъутул ХӀамави абун гӀалимчияс МугӀжамул Удабаалда хъвалеб, гъосул байтал ккола жакъа нилъее мустахӀикъал цӀализе: «НагӀибу заманана вал гӀайбу фина», нилъеца заманаялда гӀайиб чӀвалила, гӀайиб нилъелъго бугила. «Ва ма ли заманина гӀайбун сивана», цинги нилъер заманиялъе гӀайиб гьечӀила, нилъеда гуругух. ونهج ذا الزمان بغير ذنب, нилъеца заманаялъул бетӀергьанасда гӀайиб чӀвалила, ай заманаялдахъ щибго мунагь гьечӀого. ولو نطق الزمان, цинги дов заман кӀалъан букӀарананила, цинха долъ, ولو نطق الزمان بنا هجانا, ай долъ нилъедехун каки гьабиланил. وليس الذئب يأكل لحم ذئب, бацӀица бацӀил гьан кколарила, ويأكل بعضنا بعضا عيانا, амма нилъеца цуял цуяз ккулин абунха. Гьеб цуял цуяз кквеялъул гӀеларищ? ХӀасанул Басариясда цӀехолеб буго цо къуялъ, заркалияс рехсухъе жиндир тӀухьдузда жаниб, дуда авараги вихьичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца аварагасдасан قال صلى الله عليه وسلم абун бициялъул магӀна щибинан. Гъос абула, гьеб суал жинда гӀадамаз цӀехечӀила, амма лъикӀаб суал бугила, жинца аварагасдасан бицулебщинаб жо бугила ГӀали асхӀаб гьуркьув ккун бицулеб жо, ГӀали асхӀабасул цӀар бахъизе бегьуларуго букӀун, умавиназул халифат букӀиналъ, ХӀажжаж вукӀиналъ жинцаго бахчизе кколев вугев. Гьединал гӀемер-гӀемерал захӀмалъалаби рачӀана исламалъул тарихалда гӀалимзабазда тӀадехъ. ГӀемер-гӀемераб жо жодоца баччизе ккана, исламалъул кунчӀи нахъ ругезе жодоца щвезабизе. Нилъеда ккезе бегьуларо цохӀо нилъер заманиялъ гурони проблемаби рукӀичӀин абун, гьел проблемаби рукӀичӀеб анани гьаб уммат жакъа бугеб гьаб хӀалалде ккунги букӀуларон. Ккеланищха? Кколареллъидал. Гьеб цӀияб жо гуро гьеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, тариху ташригӀалъул дарсазда жинца абулеб букӀаралдасан ккола, нилъила жакъа бусурбаби руртулила, нилъер вацасул цебетӀей кунчӀи гьеб сун ккезабизе. Ва нилъеца гьесул цӀарги хвезабулила, ва нилъ чӀухӀизеги чӀухӀулила, жив-живав жиндир напсалдалъун, жив-живав жиндир напсалдалъун. Ва нилъее лъугьизеги лъугьанила ижтигьадиял масъалаби, ижтигьадиял масъалаби ярагълъун нилъеца цоцадехун рагъ балеб. Нилъеда лъази ккола, Къуръан-хӀадис абураб заманаялъ хӀукмаби кӀиде рикьулелъ. Цо хӀукмаби ручӀан къутӀарал хилаф жиндилъ имамзабазул гьечӀел. Имамзабиги имам гуревги жиндилъ ращатал, 100 тӀил абидал щибго ишкал гьечӀ. Гьелъ абула усул гӀелмуялда жаниб: «لا اجتهاد فيما ورد فيه النص», чӀанкъутӀараб Къуръан-хӀадисалъул хӀукму бачӀараб жуялъулъ ижтигьадалъул имамасе ижтигьад гьечӀила. Гьундив ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад, ШафигӀи, Абу ХӀанифа кинавго ващат вукӀ. Цоги ахӀкамал руго, чӀанкъутӀараб хӀукму гьечӀеб, Аллагь жив тӀамун тараб ижтигьад цӀакъ бахъиялде, батӀа-батӀиял гӀелмаби хӀалтӀизарун Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму бусиялде, гьел масъалаби байбихьана диналъул тушбабаз тӀаде рахъизарун, бусурбабазда жаниб дагӀба-къец жодоца гьабизе, гьелдасан гурунани жодода нух батичӀого нилъ цоцаде данде тӀамизе. Нилъ цоцаде данде тӀамизе. Амма гьеб масъала, гьеб буго Аллагьас нилъее рахӀматлъун тараб жо, اختلاف الأئمة رحمة абухъе, имамзаби хилиплъи рахӀма бугин абун нилъер жагьиллъиялъ, нилъеда дин бичӀчӀунгутӀиялъ, нилъеца жиб рагъул майданлъун жиб ккун бугеб. Рагъул майданлъун жиб ккун бугеб. Гьеб буго жакъа умматалде ккараб унтиялдасан, умматалде ккараб унтиялдасан. Гьединанго тасаввуфалъул нухалдаги рукӀула имамзаби, имамзаби, имамзаби фикъгьиял мазгьабаздаго гӀадинан. Ибну ГӀабидиница, 10 томалъул тӀехь хӀанафи мазгьабалъул, Ибну ГӀабидиница жиндир ХӀашияту Ибни ГӀабидиналъул авалалда рехсулеб буго ТӀабакъатул фукъагь абун анкьго стадия фукъагьазул. ТӀоцересел гьел ккола ижтигьадалъул имамзаби, мужтагьидул мутӀлакъ жинда абулев, ункъавго имам гӀадинасел гьезда релълъаралги. Ва гьединанго мужтагьидул фатва абун рукӀулел, мужтагьидул мазгьаб абун рукӀулел, мужтагьидул фатва абун рукӀулел, ва гьединанго агьлу таржихӀ абун рукӀулел, жинца рехсулев вугев гьениб жал-жалазул даража, ахиралда хъвадулев вуцинги рукӀула хадуса щивго батӀа бахъизе лъаларев живгогицин 10 тонн хъварав гьезда гьоркьове живго рикӀкӀун, тавазугӀан, живго жиндаго гӀодовегӀан вихьиялъ. Гьединанго гьаб цуя рахъ бусани, магӀнавияб куцалъги, тӀарикъаталъул рахъ бусаниги гьединанго рукӀула, ШафигӀи мазгьаб абухъе букӀараб тӀарикъат бакӀариялъе сабаблъун ккарав чи. ГӀабдулкъадири Жилани гӀадинасев вукӀа, ат-ТӀарикъатул Къадирият абун, гьединанго АхӀмаду РифагӀи абун вукӀа, ат-ТӀарикъату РифагӀи абун, ва гьединанго Ашшазилия букӀа, АбулхӀасан ГӀали Ашшазили абун, гьединанго жинда гӀунтӀизабулев ан-Накъшубанди абун букӀа, Багьавдин МухӀаммад ал-Бухари Накъшубанди, ва гьеб жиб-жиб гьеб нухалъулги рукӀула фикъияб нухалъул гӀадинан имамзаби. Жодоца лъурал усулал рукӀула нилъеца цӀунизе кколел, нилъее пайда-баракат щвезе кканани. Пайда-баракат щвезе кканани. Цо-цо жодор усулаздаса бахъун хадур рачӀараз гьабураб цо-цо жо жиб букӀине бегьула, яги дарурат, чара гьечӀолъиялъ жал жинде хӀажалъарал, ни зарураталъ цо мазгьабалдаса цо мазгьабалде улев киниги. Яги жиб букӀине бегьула дов жиндирго хасаб гӀамалу нафсалъе жинца хӀалтӀизабулеб, амма гӀаммаб хӀукму жиндасан бусулареб бичӀчӀулев гури. Гьебги букӀине бегьула. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Цо кӀудияв валиясда цӀехолеб буго Дагъистан кида цолъулеб абун. Гъос кьураб жаваб буго: Дагъистан цолъулила гӀелму лъаялдалъун. Нужеда жеги жагьилзаби цолъун йихьани, кидавцин рихьуларо. Жагьилзаби цолъуларо, гъол къацандула, гъол дагӀбадула, амма стройкаялда, строительный чанго батӀияб къагӀида буго обшивкаби гьарулеб минаялъул, полал кьабулел руго, кафелалъул буго чанго батӀияб, ламинадин абун буго, кафелин абун буго, гьеце цогида гӀемер-гӀемераб, гъоб бакӀалда жаниб строителазул дагӀба кколаро, цо-цо бакӀ букӀула сырость бугеб кафель кквезе кколеб, цо-цо бакӀ букӀула сырость гьечӀеб гьаб цуяб ккун лъикӀаб бугеб. Гьелъ стройкаялъул бичӀчӀи бугел гӀадамазда жаниб ихласги ракӀбацӀцӀалъиги бугунани, гъов жив хӀалтӀулев чи вечӀчӀи гуровха гъосие марагаги бицун цо-цо иман загӀипаз гьабулеб киниги, гъоб бакӀалда жаниб хилаф дагӀбади букӀуларо, букӀулевила? БукӀуларо, дагӀбади букӀуларо гъоба жаниб. Осда лъала Хасавюрталасаниги Махачкалалде щулевлъи, Дербенталасан вачӀаниги Махачкалалде щулевлъи, магӀарухъан вачӀаниги Махачкалалде щулевлъи, жив-живас гъубе нух бусулевлъи жинди-жиндие рекъараб куцалъ. БукӀинарищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ гӀелму лъазабизе кколаха. ГӀелму бичча-бихъан те гьабун букӀизе бегьулеб жо гуро бугеб. Жив-живасда тӀадаб фарзу гӀайн буго лъазабизе кколеб, гьеб лъачӀеб маха рес гьечӀо нилъ махсараде кквечӀого. Махсараде кквечӀо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цин-цин фикъияб хӀукму букӀизе бегьула зарураталъ жинде рачараб жиб бегьизабиялда. Зарурат индал жиб доб бегьизабураб жо муцӀа къалеб. Гьелъие мисал щиб бугеб? Мисал буго гьелъие Мадинаялда вукӀарав бергьарав гӀалимчи вуго МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Малики абун, рахӀимагьуллагь, аварагасул наслуялъул гӀалимчи, Аллагь жиндир даража тӀадегӀанабеги. Гъос кьун букӀараб фатва буго жамаратал гӀатӀид гьаризегӀан, чанго чи хвеялъ, ниж хӀежалде араб суналъги чанго чи хун вукӀиялъ. Гьес кьураб фатва букӀана чӀинха рехизе, къалъизегӀан цереги ине бегьулин абун, къалъудаса хадув кинавго чи ун сдавка ккечӀого букӀин. إذا ضاق الأمر اتسع, цо хӀукму къайдал шаргӀалъ гъолъие гӀатӀилъи биччан тула. КъагӀида. Велдаго цадахъ, ва иза иттасагӀа, гьанже гӀатӀилъидал дакъа букӀараб бакӀалде дандеги бачана. Гурищха? Дос дол жамаратал разигӀан кьураб хӀукму букӀана къалъизегӀан цебехун бегьулин абун. Гьанже чанго тӀабакъа этажалги долъул рараб заманалъ, букьухъе ине ресги рекъараб замане доб хӀукму букӀули? БукӀуларелъидалха. Гьелъ жакъа къуялъ къварагӀараб жо бу диниял чагӀазе, хасго мутагӀилзаби цӀаларал чагӀазе общий гӀелмияб бичӀчӀи, общий гӀелмияб бичӀчӀи. Цо-цо чи вукӀула стройка разбираться гьавулев, амма общий стройкаялъул бичӀчӀи гьечӀев чи вукӀула, бичӀчӀулев гури. Общий бичӀчӀиялда нахъ гӀунтӀичӀунани, дос гьабулеб жо чанги букӀула фитна-фасалъиялде улеб, гьабиялдаса гьабичӀого те жиб лъикӀаб. Жиб лъикӀаб. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас хъвалелдасан ккола, хъвалелдасан ккола. Инсанас диниял гӀелмаби жал гьарураб заманиялъ малилъун жиндир авторитеталъеги, бетӀерлъиялъеги буцӀцӀуеги. Аллагьас гьев гьавулила зул гӀудубигӀанлъиялъулъ, Аллагьас гьесие тавфикъги кьоларила, ва гьесул каламалъе Аллагьас гӀадамаз къабул гьабиги кьоларил. Ще, рекӀелъан бахъараб жо гурунани, рекӀелъе лъугьуларо. РекӀелъан гӀудизеги гӀудичӀого магӀихъана цо магӀуги бачӀизабун, вагь, дир ракӀ бухӀун дур васасда хадубилан къвал баялъе гӀоло. Дой эбелалъул алъул рекӀелъе эбелалде бухӀи бачӀули? БачӀуларо. БачӀуларо. Гьелъ рекӀелъан бахъизе ккола жо, цогидазул рекӀелъе лъугьине кканани. Гьелъ рузман къоялъ вагӀза гьабулел имамзаби, дарс цӀалулел мударрисзаби, хасго общий мажгитахъ дура гьанир, жал рукӀине ккола жодоца жодор духовный состояние цӀунулездасан, дол спортсменаз жодорго загьирияб черхалъул вес кинабго цӀунулеб киниги, тӀаси-тӀасиял жал ула соревнованиябазда бергьизе къварагӀанани. Гурищха? Гъодинанго цӀаларал чиги рукӀине ккола жодоца жодор состояние цӀунулелъун, жодор гӀелмуялъул асар цогидаздехун жиб билълъине букӀине, жиб билълъине букӀине. Жиб билълъине букӀине. ГӀадамаз жодор рагӀиги къабул гьабизе, жал жодода нахъги рилълъине, Аллагьасе мутӀигӀлъун гурони чи чиясда нахъ вилълъуларо. Ще, Аллагьасе цеве вугев мутӀигӀлъичӀев заманиялъ Аллагьас гъосда нахъ вугев гъосие мутӀигӀ гьавизе рес бугеви? Кида уцин гьечӀо. Гьелъ бицун нахъ гӀадамал рилълъуларо, мутӀигӀлъизе ккола, мутӀигӀлъизе ккола, мутӀигӀлъизе ккола, мутӀигӀ гьарулевги гьаруларевги чи щив вугев? Аллагь гурищ вугев? Рукьи рекӀеде рехулевги рехуларевги чи щив вугев? Аллагь гурищ вугев? Рос-лъадиялда гьоркьоб рукьи лъугьине кканани щиб къварагӀулеб? Аптекалингун дару бусе ккола авлав юв абун уйи? Яги цо хирияб мебель бусизе ккола гъоре цо тукаде инигун уйи? Яги цо спальный бусизе ккола цо гӀатӀидаб кутакаб? Кколаро. Нилъер улбулги, кӀудел улбулги чӀарбада цӀини абун букӀулан цебе цо квасул гӀумрузул гьабураб бусен, дида лъалеб махагицин ххарил бусаби рукӀара заман лъала, дол ххарил бусабазда букӀараб рукьи жакъа тухумазда гьоркьоб гьечӀо, бичӀчӀулев гури? Тухумазда. Домахалъ коммунистияб заман бугониги, гӀадамазул Аллагьасде русси батӀияб букӀана, рукьи батӀияб букӀана. Гьадинго гьесеб гӀарабазул газеталъул цо кесек гӀодобе рехун батаниги, хехго тӀадеги бусун гьеб жоялъул хӀурмат гьабулан, жакъа хӀажизабаз КагӀбаялъул ххамил гьабулареб рукьи кколареб? Кколелъидалха. Гьединаб букӀана къиммат, гьеб буго жакъаги къварагӀаралдасан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда ихлас, ракӀбацӀцӀалъи, тӀоцебе гӀалимзабазулъ, хадуб мутагӀилзабазулъ, хадуб Аллагьас гӀибадат гьабулел гӀадамазулъ, гьеб букӀин нилъеда гьоркьоб рукьи гьабулеб жо. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, Аллагьас Къуръаналда рехсун хъел гӀадамал жодоца иман лъурал, лъикӀ гӀамалалги гьарулел, سيجعل لهم الرحمن ودا, Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъа нилъер иман халатлъа букӀи рукьи гьечӀолъиялъ. Гьединанго нилъер гьабулеб гӀамалги гӀужбу-риялъул цӀураб букӀиналъ, Аллагьасе гӀоло гьечӀолъиялъ, гьелда тӀад нилъ хӀалтӀичӀебгӀан заманиялъ Аллагьас нилъеда гьоркьоб рукьи гьабиги щакаб жо. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелдасанги. وما تفرقوا, Аллагьас Къуръаналда рехсулеб бугеб, гьел Бану Исраилазул гӀадамал, гӀалимзаби хасго жал рикьичӀила, إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم, жодохъе гӀелму бачӀун хадуб гурого хадур рикьанила гьел. بغيا بينهم, цоцазда гьоркьоб хӀасад абун, къуси абун. Хъвартихьун вукӀарав дов АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абуна, дозул русулъ гӀемерал цӀаларал чи рукӀана, амма цоцалъ рагъи ругелха. Дозул русулъа цо цӀаларасул цӀарги абун абуна доз, хадув цо хисабасун вукӀарав ниж Хъвартихьуни цӀалулел заманиялъ, жинцаго гьабулев жинда лъаларо. Доз жинда абунила: МухӀаммадин, жодоцаги гьабиларин, гьабизе мунги теларин, бичӀчӀулев гури. Жодоцаги гьабиларин, гьабизе мунги теларин. ГӀаксалда, Аллагьасе гӀоло бугеб заманиялъ цуял цуязе кумекалъе рукӀине ккола. Нилъеда бихьула кинаб кумек гьабурав ал-Имаму Маликица ШафигӀиясе. Гьединго нилъеда бихьула кинаб кумек гьабураб Абу ХӀанифа имамасул, رضي الله عنهم أجمعين, мутагӀилзабаз ал-Имаму ШафигӀиясе. Гьединанго нилъеда бихьула кинаб кумек гьабураб гӀелмияб бичӀчӀи-лъай кьеялъул рахъалъ ал-Имаму ШафигӀияс ал-Имаму АхӀмадие, гьеб ккола цо усра, цо хъизан, жодоца Аллагьасе гӀоло гӀумру тӀамураб. Гьелъ МухӀаммад ЗухӀайлица дарсида цо нухалъ нижее абуралдасан ккола, Имраул Къайсги Лайлаги абун кӀиго кутакалдасан цоцалъ рукьи бугел гӀадамал рукӀ. Тарихалъ гӀемерал жодор къисаби рицулел. Жинца тулила дозул шагьванияб рукьудасаги цӀикӀкӀараб букӀанин илагьияб, динияб, Аллагьасе гӀоло бугеб рукьи ал-Имаму ШафигӀиясдаги ал-Имаму АхӀмадидаги гьоркьоб хӀакъикъаталда букӀизеги букӀараб. Гьеб букӀула Аллагьасе гӀоло бугеб заманиялъ, Аллагьасул ралъад гӀатӀида букӀиялъ, ралъда рагӀалдаги рукӀун нужеда лъеда рагъулел чи рихьани, рихьулар, амма цо гьитӀинаб ицц бугунани, я кӀикӀунисан чвахулеб, я алмахъалдасан, я буртунаялдасан чвахулеб цо гьитӀинаб ицц бугунани, мухъ гӀадамазул букӀула цоцалъ хӀанкъарилаго тӀасалги русун, гъов иццда рагъила рукӀулари? РукӀула. Амма ралъда рагӀалдаги рукӀун лъеда рагъили чи рихьай нужеда? Рагъуларо. Гьелъ Аллагьасе гӀоло бугони, Аллагьасул ралъад гӀатӀида буго. Гьелъ Аллагьасул ризкъи гӀатӀида буго. Гъозда лъана жодоца бусун абун гъов лъугӀулареблъи, цуя-цуязе камизабулареблъи. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъедаги бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола Аллагьас гӀелму гьабунила гъол данде гьариялъе сабаблъун, гьезул ракӀал цолъизариялъе сабаблъун, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталда тӀад. Аллагьас гъозда амруги гьабунила цоцадехун ракӀцӀалеллъун рукӀине гӀелмуялдалъун, فتحاسدوا, гъоз хӀасад гьабуна цоцадехун. واختلفوا, данде ккунгутӀиги гьабуна. Кида? إذا أراد كل واحد منهم, гъоздасан жив-живасе букӀараб заманиялъ, أن يتفرد بالرياسة, жив вукӀине главный, жив вукӀине единица, жив вукӀине босс, жив вукӀине цевехъан, وقبول القول, гӀадамаз жиндир рагӀи къабул гьабулевлъунги, فرد بعضهم على بعض, байбихьанила цуя-цуяздехун опровержениеби, инкарал гьаризе. Гьелъ лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, жив-живасе цӀар букьун цӀанда бурухь бан буго. Бицунеб рагӀиялда гӀамал релълъулеб гьечӀо, гьаваялъул чуялги цӀал кӀутӀун риччан руго, чахъабазе гӀухьбилъун хъурмалги тӀамун руго, бутӀрул гӀемерлъун руго, гӀакълу бугел дагь руго, динул ислам ккун буго, ихсан батулеб гьечӀо, Аллагьасе гӀоло абулеб жо. Аллагьасе гӀолоян кӀалалъ абулеб буго, ракӀалда бугеб мурад цоги батулеб буго. Гурищха? РекӀеда бугеб мурад цоги батулеб. Заманабаздасан лъалаго мурад. Заманабасан. Цо лъагӀалидасан, кӀиго лъагӀалидасан лъалаго мурад. Кибехун гъосул гама гьетӀулеб буго. Гурищха? Африкаялдехунищ, Азиялдехунищ, Европаялдехунищ, гьеб мехалъ лъалаго гама. Гьел кӀванагӀан гӀелму цӀаларав чи вукӀине ккола жинца жиндир суверенитет цӀунаравлъун. КӀванагӀан жинца жиндирго мавкъиф, ай жиндирго къартӀ цӀунаравлъун, жиндалъан жинда чӀвараб гӀайиб Аллагьасул диналда чӀвалеб букӀиналъ. Гьелъ ахир абунеца нужее цӀалулеб буго цӀакъал рагӀаби Мустафа Садикъ ар-РафигӀи абун чияс жиндир тӀехьалда хъвалеб бугеб, гьаб жакъа къоялъ къварагӀараб жо. Диналъул бицулел нилъ гӀадинасел бусурбабазе бихьизабичӀо. Гъос хъвадулеб буго: «Лав акъама насу 10 синин», 10 суналъ гӀадамал чӀанани, «ятанадаруна фи магӀанил фадаил», цо хиралъиялъул магӀнабазулъ къец гьабулел. Щиб жо тасаввуф, щиб жо фикъгьи, щиб жо дин абун къацандиил руго жакъа нилъ гӀадинан 10 суналъ. Ва васаилигьа, гьелъул нухал, кин ракӀбацӀцӀад гьабилеб, кин дин гьабилеб, кин гӀамал гьабилеб, къацандиил къасе къачӀечӀого. Ва вадагӀу фи залика 100 китаби, нус-нус тӀехьги хъвадулеб буго, жакъаги бачӀунагӀал цо цӀаларасул тӀехь. Метерги бачӀунагӀала цо цӀаларасул тӀехь. Цейсаги бачӀунагӀала цо цӀаларасул тӀехь. Бичулеб, кьапулеб буго хӀалчӀахъад. Гурищха? Сумма раав ражулан фадилан. Цинги гьагъаб дагӀба-къецалда хадув гъозда вихьулев цо чи, хирияв, хириял тӀабигӀатал ругел, гъол гӀадамал гъовгун жува хъувараб заманиялъ, гъосдехун гьалмагълъиги гьабураб заманиялъ, гьев цо чи вукӀулила пайда цӀикӀкӀарав анцӀан санабаз доз гьабураб бахӀсалдасаги. Гурищха? Доз гьабураб бахӀсалдасаги. Нужее кин школалда бихьизабураб доскалдаги бахъунищ нужеда цӀикӀкӀун бичӀчӀулеб бицарабищ? Бихьизабураб гурищ вугев? Бихьизабураб. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан цӀикӀкӀун доб лъикӀал тӀабигӀатазде тӀуритӀел гьабулевги дов чи вукӀулила дол нус-нус тӀухьдуздасаги. Нус-нус тӀухьдуздаса. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, берцинал тӀабигӀатал тӀухьдул цӀалун щулеб жо гьечӀо гъоб, тӀехь цӀалун гъов щулеб букӀарани, бизнесалъул тӀехь цӀалун гӀарац щвелан. Дос щвани, Ислам, гӀарац? Щуларо. ГӀарац щуларо. ХӀалтӀизе ккола. Гьелъ гъол лъикӀал тӀабигӀаталги щвезе кканани, тӀехь цӀалун гъол щуларо. Гъо тӀухьуца бицулеб жо жиндирго черхалда тӀад хӀалтӀизабун, гъо жиндаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀебгӀан заманалъ. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, иншаллагь, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго ШафигӀиясул мутагӀилзаби ГӀиракъалда рукӀарал, Мисриялда рукӀарал, нилъеего пайда букӀинех. Хьул буго гьезул баракат нилъее щвелин абун, лъикӀал чагӀи рехсеялда аскӀоб рахӀматал рещтӀулинги абула, нилъеда кӀулан цо кӀиго рагӀиги абун гьеб байт шархӀ гьабичӀого, мима биччан тезеха, бичӀчӀулеб гури. Мима биччанги тун гӀелму щулеби? Щуларо. Мимаги биччан тун гӀелму щуларо. Базаралде вичаризе вахъарав чияс мима гъурщалги риччан тун миллиардер вахъулев гъосул? Вахъуларо. Гьаб жиб-жиб жо букӀиз ккола гъос хӀисаб-суал гьабулеб, гьедин гурони гъов дуниялалъул рахъалъ бечелъуларев киниги, динияб рахъалъги бечелъуларо гъов, гьитӀиналдасан байбихьун кӀудияб гӀуцӀи гьабун гуруго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.